Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. J I Kathar aphan kedamtang arni Kursenem alam ke aputhak kabisarji kalisi mei kepadopon asonsi pemanpon rong. Sonsi Karbi Anglong arlo along kedamtang arni ahut pen APHLC meiphu J I Kathar aphan Kursenem pusi lam arbokponsi, lam kedo isaisi Ronghang Rongbong, Rong Arak Karbi Recho akengri bisar nangji pusi inut banghini atum alam ke pedolo. Laso ateng APHLC meiphu pen apor arni kedamtang arni Karbi Recho aphan kedo pen apor chohangsi, pini Jangmipo niphai 30 arni bangso alam ke aputhak J I Kathar adung damsi chingvai chingsaiponlo. Laso alam ke ke kabisar kendarpon kalisi isi mei asonsi chingvai chingsaipon chotlo pusi Karbi Recho ahin pen pherangke athengno ningjepon. Athe lahai alam ke rong asar, rup asar, bortemen atum along ta lahai alam ke ke pangsam un pusi ningjepon. Lapen J I Kathar pen pherangke athengno kaningjepon ke neliphan batai batai kilik apor lote alam ke nangpadodun sai titi. Lasi abangphu atum aphan jong ingtungtelo, inghong chepader ingtungtelo, lapen case padodedetsi meeting si padopon ronglo. Bonta labangso alam ke ke pini mei si pedoponsi Karbi Recho ahin pen kadokave alam ta patinipon pemesi lam ke pajutponlo pusi pherangke athengno klardak pen nangpachinidun. Hamren pen Berson Ronghang, Karbi Anglong News. User hedi, ka-complain atum ave puko. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kipu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne Tisso abang ke hala ke ako ahut pen ke nesi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu yo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu yo, amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke, amatsi. Complain abang amen thani ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Ingho te terbang apotlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke en-edetlo pini ke. Meeting si doronglo pini abang ke. Laso aputhak ke non pipur pedardelo pu anam non report thu ma? Kalang, labang ke report thu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle ke di. Tribal atum aphansi bisar longlo, bisar longchotji. Anke neli piso ke Bongali pina ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu-un'elo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension nang ta longthuthe. Ada UCC do-etlo ke non ke. Isi nangliphan karjuji abang pini ke Rong Arak, Ronghang Rongbong Rong Arak along pini police vangpak. Laso aputhak aron ko-anlo nangliphan chini abang ke? Komatlo kehang? Komatlo kehang lai, netum chinine pi apotlo police ke bang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, neli chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong Arak along le police kehang ke. Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum abang ne ichor ta. So akur ketok kachelong le pulo. Kami lake kadokave chini, lake non alam yo pulo. Karbi akhei tangrap, Socheng tangrap na chini. Chinilo. Sita. Laso chok aphan mang ta bor-i ma. Lapuson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake, apenan akursi tok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Lapen Bongali atum ta kroikre. Labangso ke laphan ko-an kesung ni ko-an apotsi. Lake sungpikpo, Bongali atum ke itum ansi, itum ke lakh hovet. Halatum ke 100 million, halatum ke 300, 400 million halatum abang ke. Labangso kapachini aphan nangli dak Rong Arak, Ronghang Rongbong Karbi Recho aphan nangli chunri ma. Alanglitum, alang neli state pen, Election Commission of India aphan, alang state pen tokjir pen lo pi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Ta yeson te mesen ni lapuson nangli komat kado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum le seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pulo mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo seta lake kur isivet si kechen ke mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non nelitum Assam Regiment along keklem adun atum, apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji, recho conference eh. Lake hangmelo ke lake, recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam avedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli-chor Katharpi, laso ketok lok kan batai ko mana bisa tan? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Mrs pu dei. Hala Mrs pu alamthe chini nangne dei. Mrs pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Batai kethom Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nang kar nangliphan kabisa pulo so recho lo. Oh, la Harsing Ronghang lo, lapen Ramsing Ronghang lo, lapen non alangli kita ako nang-en non thulelo, lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar atum aphan arkanjet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkanjet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nang-enlo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke amat nangli men pulo, amat lasi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang de. Ayo Wilson Tisso neliphan nangkehang ora nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lailo. Nangliphan lamhoi nangpi dak rong Rongbong abang Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei ang isi khei kelong, isi khei long. Tapi chun ya phan to kama tap. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Kaobil arong along ahir ingtangrak pen tomon arve lapen herai keklo. Labangso tomon arve lapen herai keklo pen ajok penang an Korkanthi constituency arlo ongdung arong along hem rit lapen school ahem an sitame nahokdunlo. Labangso ajok penang an arong arat atum kesung angbongsi donanglo. Lapen banghini atum aphan herai keklo ahut ropon klok ajok inut abangke Dhentaghat Rural Hospital alongsi non amat se chelangpon nanglo. Lapen inut abangke non amat thangthelang pusi birta ripdunlong. Lasi ladak kesung kephovek arong arat atum ahin pen kachiningripon lake non kikhibom asorkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman mate local MAC Raju Tisso aphan kerap chohangponlo. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. মোৰ নাম দেৱানন্দ স্বৰ্গীয়াৰী। ক্ষতিটো গাঁৱত বহুত হৈ গ'ল। যোৱাকালি মানে যিবিলাক ধুমুহা বতাহ, পাথৰৰ লগত টিং চিং ভাঙি গ'ল। আমি এতিয়া মানে চৰকাৰৰ পৰা কিবা এটা সুবিধা পায় নেকি, এইটো আমি চৰকাৰে কি কৰে। আপোনালোকৰ গাঁৱত কেইঘৰ আছে আৰু কিমান ঘৰ মানে ক্ষতি হ'ল? এতিয়া আমি 24 ঘৰ আছে। গোটেইটো মানে গাঁৱত এনেকুৱা টিং চিং মানে ফুটা ফুটি হৈ গ'ল। চৰকাৰে আমাক কিবা এটা মানে মৰম কৰি পেলাই কিবা এটা মানে আঁচনি দিয়ে নেকি? এতিয়া আমি থাকিবলৈ, এতিয়া বৰষুণৰ দিনত কি কৰিম? দুখীয়া ৰাইজে বহুত কষ্ট দুখীয়া ৰাইজেতো কষ্ট পাব। এইটো মই কৈ পেলাই মই কিবাটো থৈ দিলোঁ মানুহ। दा मैयानि बार अखाजों बिराद खहा जालांदों गामियाव। जोंनि गामियावथ' इसिबां मानि धोनि गैया, दुखिया बांसिन। बिनि थाखाय सरकारा माबा मोनसे अनसुंथाइ होगोन नामा होननानै आं दिनै जनायनाय जादों। आरो गामियाव बेसेबां गामियाव बिदिनो 24 घरल'सो दङ। दिनै जों गामियावथ' बारा माहाजोनबो गैया, धोनिबो गैया, दुखिया गोजा। बिनि थाखाय आं दुखुनि बाथ्राजों बुंनाय जाबाय। सरकारनि सायाव जों माबा मोनसे अनसुंथाइ मोनगोन नामा होननानै आं दिनै बेखिनिखौनो बुंनाय जाबाय। आं बेखौनो बारा इसेबां मानि बुंनोबो रोंखाया आङो, बेखिनिखौनो बुंबाय आं दुखुनि गेजेरजों। Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat me chopidet. Kedamtang Jangmipo niphai 29 arni, arni kangsam porphai 8 apor malom Borpathar Police Station keparlo, Lakhai 24 Deopani Constituency keparlo, Madhuram Terang arong amekar Hemai Teron akulat kopi koson pen lone menmen me chopidetlo. Sonsi labangso akulat ahemphu atum pen nangkachethandun ateng ke kulat chebon-et pen hem an chotun dambom ahut menmen me kecho chethekdun longsi bangso ame kepamepdunji aphan bor-ilo. Sitame kulat along kedo-an ahormu anta me chopon-etlo. Lapen kulat ahemphu atum pen kaningjepon ke pangrumpet pen lakh 1 anbak nahokponlo pusi pherangke atum athengno nangchethandun. Kesung kephovek atum pen kachiningripon alamthe ke prapjin pen local MAC Sorbon Kumar Telenga anparta VDC Chairman Alice Teronpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangrapdunvek tha pusi chiningriponlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Tontang ke nangli pen than pantha, nanglitum dukan kopi koson pensi me kecholongloklo? Itum dukan ke, pini lap sini pen neli dukan do, konat arni kangsam ta, kok ahai ta chojor le, lapen lahai chojor tang-et pen. Ako ta do bon, hem dampo. Bon kanglo, hem damlo, lasi. Nelitum, han an chotun dam pen kechopo. Laso kachehang ahut hong nangkebar ahutsi, laso me ketheklo. Lasi, kopi pen tong kechone kechini damdedetlo lahai ke. Labangso dukan me kecho ke ko-an apor lo? Apor cholangle ko-an apor ni. Lapen nanglitum dukan labangso hormu ke nahokpon ko-an bak doji? Ha? Dak isi dak do bon. Ai, si. Kopi pilo ini non min kechopon ke? Hormu kethe an ta do dak. Fridge do, ini table, soki lahai an ta do. Nangli men lapen nangli kur chethan bang ma? Neli men ke Rojini Singharpi. Dak arong ke? Dak arong ke Madhuram Terang. Okay. Arong. Te nangli ahin pen labangso sorkar aphan kopilo kachiningriji ning hang ke? Chiningri ke. Non neli kachiningri ke, Tenang. Non kachiningri ke MAC Sorbon Teron. Telenga. Si prapjin pen nangkerap aphansi chiningrilo. Si chairman Alice Teronpi aphansi prapjin pen kerap aphansi chiningrilo non abang ke.